Tanemmirt a Dda Xalifa, ya xalak srid ar YouTube. Voilà. Tanemmirt tameqqrant, bonne écoute. Wagi ara d-ssen akk kiki lawan-agi, anda ma llan. Azul leḥbab n Mikmik. Azul fell-ak, a l'artiste-nneɣ. Wagi, tettwayem, mačči d dderabekki. Susem axir-ak. Susem ay axir. Xdem isefra. Xdem isefra, teqqimeḍ tranquille. Yekfa furar, yerza-d ɣur-s, zik yeqqar, yeskew tires, yekfa furar, yerza-d ɣur-s, zik yeqqar, yeskew tires, acu tafat yettweqqar, s lmul n tayes. Tafat. Ur yi-terjiḍ, i tettraǧu, tin ur turǧiḍ. Ur yi-tettraǧu, ula yi-turǧiḍ, ay tettraǧu, tin ur turǧiḍ. Tafyirt-iw deg d asaru, d kemm i s-igan keffu, mebla xir teǧǧiḍ. Tafyirt-iw deg d asaru, ur yi-tesliḍ, ur yi-tesliḍ. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt-inek. Wagi d l'album-agi i iɛeddan. D asdegdeg, d asdegdeg. Atan, ɛerḍet-ten-id kan ad ččen imensi imeddukal-agi-nneɣ, acu i sen-nefkiḍ? Kuku-nneɣ wagi, ata seksu s wewtuy. Ad teččem awtuy ara teččem, d awtuy ara teččem ass-agi. Aya kuku, aya kuku, aya kuku, aya kuku. Takuzint-ik tettraǧu ad tṣebbeḍ seksu. Takuzint-ik tettraǧu ad tṣebbeḍ xuxu. Aya kuku, aya kuku, aya kuku, aya kuku. Takuzint-ik tettraǧu ad tṣebbeḍ seksu. Takuzint-ik tettraǧu ad tṣebbeḍ xuxu. Awi-d aglaṣun, awi-d ad sekreɣ, awi-d aglaṣun, awi-d ad sekreɣ. Ara kecmeɣ s usu, la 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 la. Ara kecmeɣ s usu, la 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 la. Aya kuku, aya kuku, aya kuku, aya kuku. Takuzint-ik tettraǧu ad tṣebbeḍ seksu. Takuzint-ik tettraǧu ad tṣebbeḍ xuxu. Awi-d igerru, akken ad ẓeṭleɣ. Awi-d igerru, akken ad ẓeṭleɣ. Di l'euro million acḥal i xesreɣ. Di l'euro million acḥal i xesreɣ. Aya kuku, aya kuku, aya kuku, aya kuku. Takuzint-ik tettraǧu ad tṣebbeḍ seksu. Takuzint-ik tettraǧu ad tṣebbeḍ seksu. Ay lɣerba tewɛer, mačči d axeṣṣar. Lɣerba tewɛer, mačči d axeṣṣar. Nruḥ ad nexdem, nerra-tt i leqmar. Nruḥ ad nexdem, nerra-tt i leqmar. Aya kuku, aya kuku, aya kuku, aya kuku. Takuzint-ik tettraǧu ad tṣebbeḍ seksu. Takuzint-ik tettraǧu ad teččeḍ xuxu. Awi-d akersi, nreyyeḥ meqqar. Awi-d akersi, nreyyeḥ meqqar. Ad kent-yersi acḥal i nxeṣṣer. Ad kent-yersi acḥal i nxeṣṣer. Ay akuku, ay akuku, ay akuku, ay akuku. Takuzint akken tettṛaǧu ɣef ssebbeḍ seksu. Takuzint akken tettṛaǧu ɣef ssebbeḍ. Si montater ar Pontoise, si montater ar Pontoise. Dinna din ur neṭṭir i d aɣ-yeṭṭef laẓ. Dinna din ur neṭṭir i d aɣ-yeṭṭef laẓ. Ay akuku, ay akuku, ay akuku, ay akuku. Takuzint akken tettṛaǧu ad tessewweḍ seksu. Takuzint akken tettṛaǧu ad tessewweḍ xuxu. Tanemmirt. Awi-d atiki, nruḥ ar Lpari. Awi-d atiki, nruḥ ar Lpari. Yiwwas ḥerqeɣ métro fi lradiki. Yiwwas ḥerqeɣ métro fi lradiki. Ay akuku, ay akuku, ay akuku, ay akuku. Takuzint akken tettṛaǧu ad tessewweḍ xuxu. Takuzint akken tettṛaǧu ad tessewweḍ xuxu. Awi-d atiki, nruḥ ar Lpari. Awi-d atiki, nruḥ ar Lpari. Ḥerqeɣ métro fi la vérité. Ḥerqeɣ métro fi la vérité. Ay akuku, ay akuku, ay akuku. Takuzint akken tettṛaǧu ad tessewweḍ seksu. Takuzint akken tettṛaǧu ad tessewweḍ xuxu. Ay akuku, ay akuku, takuzint akken tettṛaǧu ad tessewweḍ seksu neɣ xuxu. Atan Dda Kuku, ihi, voilà. Vive Debra ɣur-i, la teččem rruz d waman. C'est un plaisir, ttsellimeɣ fell-as, ttsellimeɣ fell-as. Aḥna ad nettsellim akk fell-awen syagi ɣur-neɣ dagi, di Pontoise. Aṭas n les commentaires akka tesɛiḍ a Mik Mik. Ad isellem akk fell-awen Mik Mik, ihi en général. Atan ihi. Merci beaucoup. Tanemmirt-nwen ihi, tanemmirt s tussda, semḥet-aneɣ kan, ur nezmir ara ad wen-d-nerr, yeɛni, di les commentaires-agi, voilà, c'était un peu improvisé. Tanemmirt-nwen, nessaram tesɛeddam-d yid-neɣ tiswayin igerrzen. Ma tura ma tebɣam ad teččem seksu, atan d Kuku i t-id-ixedmen. Seksu akked uwtuy, uwtuy-agi, ur t-id-iṣeggden uwtuy. Anṣuf yes-wen, ad nečč kan am atmaten seg yiwen uḍebsi, akken qqaren Sliman Ɛazem. Ini-as tissit, llan waman, neffer-iten. Tissit à volonté, akka tettwayem rrubini, chaud, lferwa, y a pas de souci. Txeyyeḍ zzit uzemmur akked la lessive, ur tt-ɛraqet ara kan, c'est tout. Imi akked les gâteaux, tu vas rien comprendre akk deg uxxam-agi. Ṣaḥit, oui. Tanemmirt a Dda Xalifa, away, away. Ad sen-d-iniɣ azul fell-awen akk s tezmert, imensi-nwen akk yawan-agi. Ça fait plaisir de partager le moment-agi. Ncallah neɛǧeb-awen, voilà. U ǧǧiɣ-awen-d lehna, ṣṣeḥḥa d lehna. Hada maka. Ya keččini, ay Meḥbus, a bu snasel. Bah, on a préparé le couscous avec du lapin. T'as préparé le couscous, kam keččini seksu, a bu les tacos, a bu les Grecs, hein? A bu les McDonald. Hada maka. Hada ma, tanemmirt-inek. Ay ajigur tasegni. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Amedyaz-nneɣ ameqqran. Amedyaz. Seg wasmi k-ssawaleɣ amedyaz ameqqran, ur d-tewwiḍ ajdid. Ǧǧiɣ d ameqqran, dɣa qqimeɣ din. Tuyak tassemt s aqerru, amek ay d-tenna gma-k. Voilà, l'inspiration. Azul akk fell-awen, wa akka les commentaires akken. Bɣiɣ ad répondre. Je me permets pas, mačči d normal, la chaîne Mik Mik. Normal, avec plaisir. Donc, yeqqar akken, il y a du couscous, il y a pas à boire, il y a à boire, c'est robinet. Robinet, à volonté, il y a pas de problème. Il y a pas de souci. Voilà. Nous, on se nourrit de l'eau, amek akken, de raisin, de limour fraîche. Non, regarde, limour et de la crème fraîche. Voilà. Ouais, voilà. Voilà. Exactement. Voilà, ihi qqimet di lehna, akka tettwam yufgan ucebbub. Voilà, bonsoir à tout le monde. Nessaram tesɛeddam yid-neɣ tiswayin igerrzen. Ar tufat. Akka. Tura zemreɣ, ssneɣ amek ara ḥebseɣ direct. Yugi ad yeḥbes direct-agi waqila. Ha?